To, pini kadokave Khristo aphan kroirapet akorte lapen ingkir lapen mumar atum an aphan tame, nanglitum angno aphrangsi ilitum kachekirapet ilitum Hemphu Jisu Khristo aphansi akero pi parpiklo. Pini lapuson apor ilitum aphongtin ahut tame Khristo ilitum aphan kethan mek alamjir itum kachethan long apot, Adam aphan ta akero pi parpiklo pen kachingrum atum an aphan kethe keding hikhok hikhok pi atum aphan tame Hemphu Jisu amen pen akero pi parpiklo. Nonke ilitum hastro isi thini alam kachethan nangji aphansi neli nanglitum pen apor enampo. Pini nanglitum pen kachethan nangji neli kangtung abangke lahelo, Christian komatma, Christian komatlo, labangso alamsi nanglitum pen chethan nangji aphan ning hanglo. Lasi non pini nanglitum pen kachethan nangji atopic along neli ke-endam, a Bible angdeng a text endam ke Akam Angnengpi 11 angdengso 36 alongsi neli porhi dampo. Kadokave apharman kaporhi damji aphan neli la angdeng kechojong ateng pensi neli porhi damji. Porhi damde ako neli Arnam ardom ponnang. Jakong theparpik Arnam netum Apo Mulok Hemphu nangphan akero pi parpiklo. Non apor malomso apor ahut nang hastro kangthir alam ithe thini kekroi arat atum pen chethan rapet aphansi apor enlo. Nang karjong pen ahirjume nangpidun tha, pini kachethanji along nang bidi jakong nangcherapdunsi Hemphu, nang karjong alam nangpebardun tha. Pima monit atum chethe pen netum ok chot apotsi jakong thangta ave, bonta nang karjong ajakong pen nang netum alamthe an nangpebardunsi kekroi arat atum netum aning aklong pen kroi thekji, lapuson ahirjume nang netum aphan pidun tha. Chethan damde porhi damde ako Hemphu Jisu amen pensi nangphan chordomlo. Amen. Non neli hastro elang apot lang thulang. Akam Angnengpi 11 angdengso 26. Akam Angnengpi 11 angdengso 26. Alangli Saul aphan longsi alangliphan Antiok vandetlo. Lapen alanglitum banghini ningkan kangthim hadak mondoli amonit atum pen chingrumbomsi ake-ongpi amonit atum aphan thanlo, ladak Antiok helo kekroitang atum aphan Christian pu kipu paphrang cheng adimlo. Lake hastro alamlo, hastro alam kaporhi aphuthak Arnam ahirjume kadokave along tame pedonang. Non ilitum kaporhi damtang a-lesson angbong pen pini ilitum Arnam alam chethan damthu lonang. Aphrangsi ilitum athipik endam Christian komatlo pu pen apotsi ilitum kelang amei lahelo. Christian komatlo, labangso langdamlo pulo tangte, ilitum kethakdun nangji mate kachini kang nangji abangke lahelo. Christian puke Khristo ahukum kekroi atum helo. Lapen kekroi he kachekubir thek abang helo. Khristo helo, ne Hemphu, ne Arnam, ne kepajok abanglo pu kachekubir thek abang helo Christian lo. Labangso alam pensi isi hini nanglitum pen pini kachethan nangji kangtung ke lahelo. Christian puke ilitum emethang amen kachi-irlong pen pirthe pen ilitum kelongdam kali. Bonta Christian puke ilitum Khristo aphan kekroi pen ajoksi Christian pulo. Lapen Christian puke ilitum Jisu Khristo ahukum kekroi peme abang. Lapen ke Hemphu Jisu Khristo helo ne Hemphu, ne Arnam, ne kepajok abanglo pu kachekubir abang helo ilitum Christian. Christian achethe ilitum akai angbong kedo nangji lapen ilitum Hemphu Jisu Khristo kangthum abang vetik an ilitum kachekrong peme. Christian ahok ilitum kachekrong pemeji ke ilitum Khristo aphan kekroi atum helo. Pen Khristo helo ne Hemphu, ne Arnam lo pu kepajok peme abanglo pu ilitum kachekubir pen helo pusi. Nepo nephan ke kadokave ne hodai tanglo, pusi sopo aphan chini chotlo. Lapen apotsi ilitum ke po aphan kachini ason athak ilitum Hemphu Jisu Khristo aphan ta ilitum chini peme nangji. Nepo nephan kadokave ne hodai tanglo. Ajakong an netum aphan pitanglo. Tang apotsi sopo aphan ilitum aphan chini chotlo. Lasi ilitum jongsi Jisu Khristo aphan kroi thekthedet, ahukum kroi thekthedet, alangli hukum ateng do thekthedet pu asonte, ilitum aphan Arnam asopo pu nanglakhakthedetji apotlo. Lasi Matthew angnengpi 11:28 pen 30 along pulo, anghor kardik pen apot kelak atum an nelong vangnon, ne nangtum aphan nangpesangji. Nangtum ne juali cheparphang ra nelong pen charlidunnon. Pima non ke, ne ke asot do lapen chipi bihek lo lapen nangtum nangmethang methang akelak pen sanglongpo. Pima ne juali lapen ne inghor ke arjangtang. Hastro pensi ilitum aphan Mathi ke atok abirta keme 11 angdengso 28 pen 30 along lasonsi pulo. Anghor kardik lapen kachepaduk atum ne dungvangnon, ne nangtum aphan nangpesangji. Mane ilitum aphrang phrang a-ot kedotang ilitum ke kelak lapen anghor kardik kanghordun ason thak. Bonta Khristo Jisu kelong arni pen, Jisu Khristo henlo ne pajok abang, ne Hemphu, ne Arnam lo pu kachekrong arni pensi labangso anghor ilitum aphan nangpejok tanglo. Thengparpan atingri ilitum aphan labangso anghor nang-osi, thengparpan aphan kelang pensi ilitum anghor arjang tanglo. Lapen Christian atum a-ot kopusonsi kedo nangji ma, lake nelong pen charlidunnon pusi Jisu Khristo ilitum aphan kipu. Nelong pen charlidunnon, pima ne ke asodut lapen ne anghor ke arjang tang. Pima ne juali lapen ne anghor ta ke arjang tang pusi kipu. Jisu Khristo pulo, ne methang a-ot ason thak, nangtum ta Khristo a-ot le chepindengnon. Khristo a-ot pulo tangte kopilo ason ma pulo tangte asodut, chingki mesen lapen aning lepet kamatha asodut a-ot pensi ilitum methang methang akelak pen ilitum sanglongji. Ilitum a-ot jongsi Arnam a-ot pen chepindengdun thekthedet pulo tangte ilitum akelak pen sanglongledetji. Bonta Arnam aphan kekroi peme abang helo Christian lo. Arnam aphan ahokpet kachehodai peme, bang arpum lapen chethe an tame ilitum Khristo aphan kahodai peme abang helo ilitum Christian. Roman angdengpi 12 angdengso 11 along ta lasonsi pulo. Ning kethe kedo apot le nangtum chehoknon. Seletledet ra klemkle, klemji klemkle, klem chepaduknon. Hemphu abang ason thakthak le ning aklong pen Hemphu akam klemnon. Ning kethe kedo apot le chehoknon, keduk kesung ahut ning chepeningdingnon, lapen kaike ahut ta Arnam ardomnon. Ilitum aphan lasonsi kipu, Christian a-ot ilitum doji pulo tangte, ning keding lapen ning kethe lapen Arnam aphan kaita kero ning kedok a-ot pensi ilitum do nangji. Labangso alam pen apotsi abangphutin ilitum aphan Khristo Jisu aphan kepere tang asonthotsi Paul Roman asor aphan lapusonsi thanlo. Pho along ba itum lang aphu senang, karjong athe son sirkep Christian peme, Christian pu kachekrong peme, kirim peme abang ke ilitum ahok Christian binong lo pusi dak pu. Kanghon, ning keding, ning karong, ning kangsam, ning keme, ning keme, keme a-ot kekroi thirklong, atheng kachebibihek, ning kacheber helo ilitum Christian a-ot kachekrong peme. Labangso son sirkep athe ilitum jongsi rim peme, son sirkep athe jongsi ilitum ot peme lo tangte, hala abang helo ilitum Christian a-ot binong, Christian pu kachekrong nangji. Lasi la son sirkep athe jongsi nangli lapen neli ilitum deng thekthedet lapen la son sirkep athe jongsi long thekthedet pulo tangte, ilitum Christian pu kachekrongdun ta sungkrung pusi neli kamatha dam. Christian a-ot pulo tangte ilitum Khristo aphan kekroi atum anke ilitum Arnam pen isipet kachematha dam asonsi ilitum matha dam nangkok. Hemphu arni akekroi helo Kebar angdengpi 15, 2 pen 3. Kebar angdengpi 25:2 pen 3 along pisi pudamlo ma pulo tangte, ni throk nangtum kam klemnon, bonta ni throksi arni Jehovah aphan kapanong kesang arni binong nangtum aphan doji pusi kipu. Lake Christian komatlo puke, Hemphu arni kekroi henlo. Arnam ahukum an ilitum kroi peme, Arnam ahukum an ilitum deng peme si Hemphu ilitum aphan pulo, ni throk nangtum choklem chodamnon, ni throksi arni ke Hemphu arni lo, nangtum kapanong arni. La tame ilitum kekroi atum si labangso aron ta ilitum kroi thekji. Labangso aron kekroi thip abangphutin si ilitum ke Khristo asangho pu plangdunji. Bonta pini arni ilitum theklong penang atum, penang akekroi atum ke kesang arni chinine, Hemphu arni pu palon un-e si kaprek kaprek ok aning kehang kachepapleng, lapen ok aning kehang anatthu kengkam chijor, Hemphu arni ilitum palonledet pen apot, ilitum ahemtun along, Christian ahemtun along itum aning kasiksak, aning kasedeng, kacharvo, lapen jahin ahin itum kapasimudun nangkok titi. Kopi apot ma pulo tangte, ilitum ahok a-Christian cheplangdun thekthedet pen apot, ahok Khristo aphan kekroi asangho pu ilitum klemdun thekthedet apot, don atum ilitum kamatha kaparsik namnangji ke lahelo. Ilitum Christian pulo tangte Hemphu ahukum kroi peme nangji. Hemphu ke ilitum aphan kethan tang a-ot pensi chepindeng peme nangji. Kam keklem nangji apor sitame ilitum Hemphu, ilitum aphan kepi arni do. La ilitum aphan Hemphu kipu arni pen akele ilitum keklem abang lake Arnam hukum kepatepek. Lasi ilitum Christian pu kachekrongdunji a-ot ta aphan sungkrung titi. Lasi ilitum aphan hukum kepi lahelo, ni throk nangtum klemnon, ni throksi arni ke la Hemphu aphan kepanong arni pusi ilitum aphan nangkethan. Tangte pini ilitum bangphutin ta labangso alam abang ilitum mantha dam pemesi Hemphu hukum ilitum kam klem nangpo. Kam keklem abang aling ni throksi arni. Jongsi Hemphu arni jongsi nanglitum aron kroikredet ra kam keklem abang aling ke lake thivek nangji pusi Hemphu Jehovah labangso alam pethikdetlo. Pi apot ma pulote Hemphu ke ilitum aphan kipu ke hukum ni throk angbong klemnon, ni throksi arni ke nangtum kesang arni pu. Labangso arni tame kam keklem abangphutin ke la thivek nangji. Lake ilitum Jisu Khristo pen ilitum aphan labangso alam ithan daklo. Lapen Hemphu hukum ilitum kekroi nangji ahok ka Christian kachekrong pulo tangte ilitum ko lang amthu sinang, Malakhi kethom sirkep kep alongsi pulo. Pisi pulo ma, kep angbong pen ephan adan kipipe abangphutin ke Arnam amar chonghulo pusi. Arnam aphan hukum kroi un-e. Arnam aphan hukum kekroi un-edet pen apotsi ilitum Arnam amar chonghudetlo. Bonta Luke nipi throk thomkep ra nerkep along pulo. Pinon lapen e nangtum aphan nangpithudetji. Teng pemesi setsi, hijuksi tengchorsi, nangtum asator ade thaksi thokji. Lake Arnam hukum lo. Arnam hukum ke kep angbong pen ephan pipedet abangphutin ke Arnam apuru chonghulo. Bonta ilitum aphan Arnam nangkechak nangtum pinon lapen e nangtum aphan ako nangpithudetpo. Teng pemesi setsi hijuksi tengchorsi itum asator ade thak thokji pusi Arnam kechak. Lasi Arnam arat, Arnam asomar pu ke lapusonsi a-otsi Arnam ilitum aphan nangkepinchong. Tangte pini arni ilitum abangphutin matha damlo sinang. Mat abangsi Khristo hukum kroilo. Arnam ilitum aphan kipi hukum thedung ke lahelo, kep angbong pen ephan Arnam aphan chipi nangji. Arnam aphan pilo tangte Arnam nangtum aphan nangpithudetji. Ilitum aphan kechak, thedung akechak ilitum along dolo. Pei pen po atum lapen korte lapen hikhok hikhokpi atum pini kamatha dam nangji lahelo. Lasi Christian puke kachingkino, kachingkino dak lapu kalidet nangji, lapen gunda ativi kalidet nangji, lapen kasedeng kachingkino, kasorsa, kelang un-e kalidet nangji pusi. Christian pu kachekrong ke. Ilitum chingki mesen a-ot, chingki mesen pen asodur a-ot, ilitum karjangtang aning kamatha, lapen kangjinso kepaklang thek, kanghon kepaklang thek helo Christian a-ot ke. Ene kachepathe abang aphan langphlot, bang aphan langphlot, lapen kangtang aning pen kalidet nangji pusi ilitum aphan Hemphu Jisu Khristo pen ajok hastro pen ilitum aphan kipu. Hemphu aphan kaphere pen kedo abang helo Christian. Arnam aphan kaphere pen kedo thek abang helo Christian pu kachekrong ke. Pi apot ma pulo tangte Hemphu ke kadokave ta Hemphu lo, sining lapen pirthe, lapen langroi langjeng, kangjar api lapen keklim api an kapinchong abang lo pusi, ilitum Hemphu aphan kaphere helo Christian pu ilitum aphan kipu. Bang aphan man kipi lapen kachingki peme aning pensi do nangji. Bang aphan man pi thekser nangji, bang aphan inghon thek nangji. Bang thedung aphan non, bihek aphan non, lake dukdet aphan non, plang-o aphan sitame ilitum ke kanghon isnat lapen man kipi-o abang helo ilitum Christian pu ke. Christian pu pemesi ilitum bang aphan inghon thekthedet, bang aphan man pi thekthedet, bang aphan ijinso thekthedet, amethang akhi pen dan pi thekthedet, lapen hukum angbong do thekthedet pulo tangte ilitum Christian pu kachekrong ta a-ot ta kalidet pusi neli pudam. Lasi pini ilitum a-Christian kachekrong ke ilitum hukum an kekroi peme abangsi Arnam aning kedok pusi pu. Amethang aphan chematha peme pen akaprek aphan ta ilitum langdam nangji. Lapen keso kosonsi kesodet ma, ke-un-edet ma atum aphan ta ilitum langdun thek nangji. Koson amonit ma ilitum lang pangthek peme nangji pusi pu. Pini ilitum aphan hukum kipi, nang jongsi Christian, inut Christian abangpo, nangli jongsi inut Christian abangpi, nangli jongsi inut Christian akorte, nangli jongsi inut Christian ariso, Christian animso, ni ilitum jongsi chekrongji pulo tangte, hukum an Arnam kipi hukum an ilitum pate pek pedetsi Arnam hukum kroi peme nangji, Lapen hukum angbong kedo, Arnam kipi hukum angbong pen kedo kethak henlo ilitum Christian pu amen kechelong. Pima pulo tangte Khristo pu pen apotsi Christian pu keplang. Khristo pu pen apotsi ilitum Christian keplang apotsi labangso Christian keplang pen ajoksi Arnam ilitum aphan ahukum, ilitum aphan hukum kipi ateng pen labangso hukum ilitum dengdunlo. Labangso hukum pen ajoksi mo kejut arni Jisu Khristo ilitum aphan nangkangtum ahut an tame ilitum labangso hukum bat tepekpe pin pen keduk kanghong thip abangsi alangli ilitum aphan sining angsong nangcheponji pusi kipu. Pei lapen po lapen hikhok hikhokpi atum pini ilitum aphan labangso alam pen ajok hastro alam pen ajok akam angnepi 11:26 along pen ilitum aphan ithan tanglo. Lasi nonke kadokave karjulong lapen ning kipi tanglo pusi neli kroidamlo. Lasi non kachethan alam pen apot Arnam ahirjume abang pute non tame pejona.